Televidente, den nos programa Herencia Awe mi ta kombersá ku un habitante di Kòrsou, pero e tin un orígen di Isla Riba, di e isla Saint Kitts. Mi ta papiando di Violet Connor, el a nase dia sinku di òktober di aña 1942 na Kòrsou, pero manera mi a splika su famianan, su mayornan ambos ta di e isla Saint Kitts. Nos invitado awe den e programa ta señora Violet Connor. Ora mi mira Violet mi ta pensa riba Maria Liberia Peters. Mesun mesun profil di cara, mesun curpa tambe. Tin mas hende sa bisa señor esey? Tur ora bay, tur ora bay. Tin ta yama mi Maria mes. Ay si, y mi gusta. Pero boso conoce otro? Na school, Emma school, e ta un klas mas dilanti cu mi, e ta mane un aña mas bieu, pero Maria tabata un hende cu ta problematico, semper e tin kes kes, no di malo no, pero tabata su cos. E gusta discuti. Si. Mescos cu ta discuti awe, ki edad cu tin, e ta. Ay si. Discuti. Ay. E ta Maria Liberia Peters ke men di na nos tin aki na nos di Maria number dos. Si. Ken ta mas mas edat Maria o? No e e ta un aña mas grandi ku mi paso na skol e tabata un kas mas altu ku mi. E tin edat di mi ruman muhé ku ta un aña mas bieu ku mi. Ta den su klas. Violet Ta bini di famianan di Saint Kitts. Sí. Nan yega i konta Violet kon bin nan a bin Kòrsou Sí. bin biba. E tempu nei isla ta tei. Nos no konosé Shell, nos konosé isla. Anto mi tata a bin traha aki na isla ku ya despues akinan. Tur, casi tur mi rumannan, un of dos por lo nansi Isla Riba pero tur sobra ta na Kòrsou. Ta shete mucha hòmber, kuater mucha muhé. Anto, ya, nos ta tin un bida no di luho, pero hopi disiplina, anto bon comé. Paso mi mama ta tun hende un kòki ku man bendishoná e ta kue piská laga e smak karni. I kada un di nos rumannan a siña di kushiná na djis para wak. Di mi tata nos no ta mag drenta den kushina, e no ke mucha den kushina, pero e kushina ta tin diferente bentana. Bo ta haña dos aki, un aki. Anto asin'ei nos tur a siña kushiná. Kada un un diferente man, pero bon. Asta e mucha hòmbernan, e un di nan despues di mi a kasa ku un señora. Anto ora ku e bisa e shon, Bon, abo kushiná awe. Ma ki ora ku e shon aki kushiná? Tun aros brua anto mi ruman homber di kuné bo sa kiko wak abo te ker di e kas anto ami lo tuma e kushina over ma despues e señora bira un kos mi Dios ay si. Kon tabata e mama i tata di Violet? Georgina, Georgina Connor Mitchum. Anto mi tata tata William McDonald Connor. Ai si. Ki ai mas o menos nan a bin Kòrsou? Oh, nos ta chikí, yòn. No por kalkulá e ai, pero nan a keda ku tur dos a muri ku 93 ai. 93. Na Hulanda. Na Hulanda? Sí, paso mi mama mester a bai Hulanda pa salú. Anto, ya, e tabata duru pa mi tata paso mi tata ta un persona van buiten. El a ño será. Ma despues mi rumannan a buska un lugá ku un pida tuin. Anto bo ta mira kon bunita e ta ta planta su flornan. El a gusta tòg. Ai si. Anto kuenti laman, kuenti piska. I mi papia kuenti piska nos ta biba kanti laman. O Sint Kitts, señora bai Sint Kitts hopi bia? Un of dos bia, no masha. Nos a bai, anto nos tur a gusta e luga dikon paso einan nan ta kultivá kaña. I mi mama ta tin masha problema paso nos no ta kome, henter dia nos ta ei ta kome kaña. Sí, nos a gusta. Pero te ainda tin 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 famia na Sint Kitts? Sí, paso ta tin diferente tanta, algun a sali bai Canada, pero ta tin basta, anto e pret ku ta. Un hende ta kana yega, nos ta bisa esun ei ta famia. Paso parti mi mamanan ta poko bunita hende, kolo skur pero bunita, bo ta rekonosé nan. Paso mi mama a konta su mama anto a kont'é ku na Nives nan ta tin un famia hende kolo skur pero bon kabei. Mane un culi masha bunita. Anto ya bo ta reconoce famianan. Ay si. Nevis y Sint Kitts nan ta pega cu otro pero toch nan ta forma un territorio eigenlijk. Si, si, hopi pega. Con pega nan ta? Bo por bay cu boto facil of ta cu avion? Ah, avion, pero bo por bay cu boto djis un par di ora bo tei. Lugar ei mi a comprende cu nan ta lugarnan cu bunita naturalesa. Si. E berde, e frutanan cu bo por haña. Ai si. Nan ta come hopi fresco tambe, cuminda fresco no. Oh, Sint Kitts, bon señora no a experiencia esei hopi, pero mi a comprende Sint Kitts a tin hopi relacion cu Sint Eustatius Si. tambe. Si, tur di nan Sint Maarten, tur di nan. Ai si. Ora ku e tata di bo tata di Violet a traha den isla, ki trabou e ta tin den isla? Mi por korda bon. No, esei mi por korda bon. Mi ta trata wak ku mi por trese pero mi por korda bon. Anto n'e momentu ei komo ku hopi yu na kas, mi mama a bei traha p'e yuda e tata. E ta traha na un dentista i e ta traha na un lugá, Crown Life Insurance Company. Anto despues ora ku amo a yega n'e edat ku mi a kuminsá traha na Intercontinental Hotel, Un dia mi di kuné, Mama no tin ku bei traha mas. E di no. Mi di kuné, No. E di, Bo ta sponsor mi? Mi di kuné, Si, mai. Anto e ora ei el a bin keda kas, anto mi tata sigui traha. A no sponsor e kas bon. Osea ken ta stima nan mama? Ami. Pa mi despues di Dios tabata mi mama. Mi ta. Bon hende, un bon hende. Nunka den nos kas e no sa grita. Nunka bo no ta tende grita. Anto e ta bisa no, I'm only going to talk once and tell me the truth so I can defend you. Ya, bo Un hende hopi hustu. Sí, sí. Anto ku bo ripará mi fas pa ta haña mi ta hasi koki dikon e tabata hasié mi no sa, ma e dùima no. Ke duimen henter e ta sinta ku su duimen i ami sa hasié hopi. Ai si. Pero un dushi hende hom. E bai ora el a traha, el a traha den e yuda yuda na kas. El a hasi kiko? El a traha tambe tòg. Banda di ama di kas el a hasi. Sí. Sí. Kushiná, zòrg kas. Pa hende. Pa kas mi òf ta ta Pa kas. Nunka manera a traha for asina. Ah, nunka. Ya bo la dediká na su yunan? Sí, na e dos lugá ni el a traha, pero pa kai hende no. Anto despues ora mi a pone e sinta na kas, ta keda kas, dediká na kas ku su yunan. Sí. Ai sí. El a aseptá, el a keda hopi kontentu ku Violet a ya pues e sinta anto ami ta traha pa. Ai sí, ai sí. Ki mas un morto lo a dal Violet duro pasobra bo ta stim'é hopi tòg? Sí, sí. Ta kòrda e hopi riba dje ainda? Bo sa sierto ora mi ta sinta papia riba dje su kosnan òf mi ta puntra mi rumanber, bo ta kòrda tal kos ku kumai, kiko kumai? Anto anochi tambe ora di bei drumi e ta puntra nos kosnan stoma ta yen i awor nos a kabi bebe nos te ku un johnny cake òf e tempu nei pan franses tabata un derchi mi sa ku bo ta kòrda di American Bakery Apolito ta bin bin bende e kos nei anto nos a kome e ta bisa si anto e ta bisa nan bay limpia bo kurpa bo pa bo bay drumi asina. Kuantu ruman ta tin na tur? Diesun. Diesun ruman? Shete mucha hòmber, kuater mucha muhé. Anto kon por a kria tur e tur e muchanan ei? Ke men di. Bo sa no, mi mama ta manera hende ku bo ta ripará bon, kuminda tabata rende na su man. Ki mishi un amigu di un di nos bini, nan no ta keda sin kome. E ta kita un tiki di tur e mucha ei ta kome. Anto manisé e tei atrobe. I kiko dos di nan tabata hasi? Dos ta kue ora nan kabi kome, yama mai danki, nan ta bai den kushina bei laba kos. Anto dos ta bai pafó bei limpia kura. Anto mi ta bisa mi mama, Mi ta kumpra èkstra kos duna nan di kome paso na kas no ta tin loke masha. Manera dos di e mucha hòmbernan tambe ta bin di Sint Eustatius nan a bin aki pa skol. Kiko e señora tabata hasi? Kòrda bon, e muchanan aki no a kustumbrá nunka di ta kome la nos bisa aros ku saldinchi ke típiko nei. Anto. Kòrda bon, gobièrnu ta paga bo pa bo kuida nan. Esei e tabata duna e muchanei. Anto ora nan a bin abou, mi mama a duna nan un tiki kuminda, dos ruman. Ora nan a kaba, nan a bai den kushina, anto otro dos a bai pafó pa limpia kura. Pero den e dos rumannan di Sint Eustatius, un di nan a resulta bandido. Esun tei na mi ta kòrda su nòmber, Norman. E ta biba na Sint Maarten. Bon mucha. I e dia mi mama bai Hulanda, nos por a papia ku nos ma. Eso esaki ta poko duro, mi por papia esaki. Enfin, ta trapa telefon bisa anto nos ta taña un par di yamada bo besa. Braku gaga. No ta kochi mal, ta un bon kousa to. Sí, sí, el a keda kòrda. Awe dia nan por nan por persiguí niun hende mas. Ai no. Tempu a pasa. Ai sí, hopi tempu a sa. E kon nan a feriar manera nan ta bisa. Ai ya. Sí. Así te. Ta tin men na kas, ki bario boso a lanta? Nos a bini eigenlijk di Scarlo Fleur de Marie. Tempo ei ta Scalo Fleur de Marie mas ariba. I nos a keda einan te ku mi tata bin kumpra un kas na Buena Vista. I nos a keda ei na kas ei na Buena Vista. Fleur Fleur de Marie ku Scalo na ei ta un lugar kaminda hopi boneriano a biba. Hopi. Si. Si. Tal e ta kòrda ainda algun di nan ku semper a keda. konosí? Mi ta kòrda Lina, nos a bai skor ku Lina Boneriano. Pero nos a biba bon semper. Ta un bario manera mi ta bisa multikultural. Sí, Ke men sí, diferente sí, na sí. ta biba bon ku otro. Sí, sí. Ta haña hopi dominikanonan tambe ka drenta. Nan ta kushiná pa bende. Venezolanonan hopi tambe, pero mi por kòrda nunka nos ta tin problema. Tur hende a biba nètjes ku otro. Ta tin tienda chikitu den e den e área? Sí, ta tin un tienda di madam. Madam tabata di un di e paisnan afó mi ta kòrda. Anto ta tin otro tienda di wiwi. Dede ta mira e kas ora bo kita di brùg chikí pa bai manera pa Skalo, ta tin hopi kas riba e shon aki wiwi. Ora bo mir'é ta balot'é, pero e tabata un businesswoman. E shon ei a kumpra tur e kasnan ei. I despues pa e hür nan ta ainda e kasnan ta ei. Mi no sa ku e yunan tin nan awo òf kon, pero Wiwi a kumpra e kas ei. E ta hür nan awor ei. Si. Ma bo mir'é e ta balot'é pero e ta e ta e ta sa. E ta tin vishon komersial. Si, si, si. Anto e ta tin su dos plaka. Ta tin bar tambe den e bar den e den e área ei. Si, ken a tin bar awor? Mi kier sa e mes. Mes ta tin un pida bar ei. Pero den tempu ei ya Skalo no tabata e lugá mas kaminda ta tin e kas grandi kaminda hudiunan ta biba. No. No, nan a bai kaba. Bon, te despues òf bo por bisa ta tin algun einan. Manera kitando awor aki mi ta mira unu, mi kier sa mi archivo na Chapatico, mi ta kòrda esei. Ta tin un kas di batrei tambe, mi ta kòrda. E Archivo Nashonal mes nan ta yama kas di batrei. Bo ta hib'e e kabes aki hopi atras. I ya, mi ta kòrda eseinan. E hudiunan ta meskla hopi ku hendenan di bario òf no? Esta kua? E hudiunan nan ta meskla hopi ku hendenan di bario? Bon, hopi di nan ta bay traha pa nan. Tin di nan ku a gusta laga nos bisa un yu di e shon, e ta tum'é, e ta kri'é. Esei nan tabata hasi hopi mi por kòrda. Loke tabata na komprendé ta ku e hudiunan ku bibia nan ta tin yaya pa nan yunan. Sí, sí. Kiko ta e ròl presis di un yaya? Un yaya tabata manera un babysitter. E tin ku zòrg tur kos pa e mucha ei. Sí, asina ei. Pero Tu Violet a bai skol ei banda mes na Skalo nei? Baha djis di Skalo, prome ami a bai skol di Pietermaai di Surnam. Pero ku tempu mi mama haña ku na skol di Skeur ku mi tabata siña bon. Resa si, mi por resa pa bo sin kuantu bo ke. Anto despues mi mama kita mi djei manda mi Emma school. Pone Emma school nos ta gusta Emma school tabata mas streng. Nos a tin un hoofd ku yama meneer Skotborg. Ai si. Pero Emma Emma school ta un school publico. Si, di gobierno bo por bisa. Si. Pero e ora ta ki religion boso a lanta na cas Violet? Bon protestant. Protestant. Nos mester a bai e e misa na un caminda pa den den misa tei tambe. Mane djadumingu asina aki bo tin cu bai zondagschool. Cu bo no bai zondagschool bo no por bai cine atardi na Cenelandia. Pasa kita duel mi ora mi pasa mira Senelandia. Senelandia fie bon pelico cowboy ki kone di dies placa. Ta kiko esey? Ay. Dushi tempu no. E mi ta haña e ta laf paso e lugarnan aki ta konosí. Hopi di nos ta kòrd'é manera tin dia mi ta pasa ku mi yu muhé mi ta mira mira kon Zelandia aki a kai. Ta tin esun western tambe ku nan a kambi'é awor hasiendo un kos i ta tin Roxy. Roxy ta pero nos di Skalo ta ta mas den Senelandia. Si. Den e tempu e ta e peliculanan mane Violet a bisa pelicula di cowboy. Cowboy. Si. Pero muchu muhernan tambe ta bay wak pelicula di cowboy. Si, si. Cowboy mas parti nos a conoce pero no no gran gran cos pero pa nos tabata grandi pasobra hopi cas no ta tin television tampoco. Ta kico lo ta diverti cu nento anochi lo ta hopi laf of no? Osea e mucha muhernan. Nan ta hopi streng ku e mucha muhénan i kada un kas ta tin un pida stupi. I vooral e mucha muhénan pa seis or nan mester ta sinta dilanti e pida stupi ei ta hunga jacks. Sa ki ta jacks? Jacks ta e ku nan ta usa pa tira bala. Nos mester t'ei e mucha hombernan por keda for tin un tiki mas lat ocho or. Pero e mucha muhénan anto bo ta tende manera un mama ta grita, Gina, tal i tal tei, sea ta aki. Nan ta kontrolá nos. Nan a protehá nos bon. Ku ya no awor aki mi tin gana p'e tempu e bin bèk ora mi ta mira un mucha muhé di djesun aña na estado. No por. E tempu e kurason no ta pasa. Ami a haña mi promé yu ku 25 aña. Mi tabata kla, mi kurpa ta kla. Di dos ku 27. Anto di tres imaginá bo ku 42. Nan diferensia di edat hopi grandi. Diesshete aña despues di e mucha hòmbernan, e dosnan ta mucha hòmber, e tata muri, laga mi ku nan ocho i diesun aña. Anto, ora ku e tata muri di e mucha hòmber, mi ta den mi trinta i piko nei, mi a keda hopi tempu mi so. Despues mi a bin konosé tata di e yu muhé. Promé kos e di ku mi, semper su deseo tabata pa tin un yu muhé. Anto mi di kuné, Bai banda, bo ta mira mi tin dos yu kaba. Pero un manera of otro, e úniko yu muhé ku mi a haña a drenta ku te i awor aki e tin 39 aña. Oh, haña yu ku diesinku aña ta hopi yòn. Hopi yòn, bo no sa bo kere si ta yu ta ta kriando yu. E tempunan ei ta duna informashon seksual na muchanan? Nada. Nada? Nos ta. Komo komo ta siña anto pa proteká bo mes kontra Bo. Kontra hende hòmber? Bo no ta tindi. Mi ta kòrda na skol nan ta duna nos nada seksual, nada. Pero ta ku un di nan un tiki mas grandi anto nos ta skonde skucha cosa nan ta papia nos ta siña un tiki pero no ku ta tene pero tòg nos mente tempu nei nos ta mas den koi mucha awor aki e muchanan ta mas habrí. Hopi kurashi e mi ta haña duele. Ya. Mi ke tok keda riba religion, e religion protestant, no no metodista, pasobra bia e nan ku ta bin di riba ta metodista. Metodista, ah, metodista, si. Ma kita hasi metodista otro for di protestant ku nos konosé? Wèl, mi ta kere Nan ta kasi meskos. Metodista ya atrobe nos tin ku bai e e zondagschool ei meinta e grandinan ta bai misa pa nos haña chèns di bai Senelandia. Ya tabata un kondusho ta siña hopi di Beibel ku bo por a kombersá ku hende tokante algu di Beibel pasobra bo sa algu. Ai si. Te ainda Violet ta ta un manera di bisa na holandes belijdend metodist of no? Toch wel. Bon, awor aki mi por wòl ku un tiki na televishon, pero manera mi ta aki den nan, bon, nos ta bai misa aki nan, si, di aki den nan mes ku ta misa katóliko, pero ami a bisa ta un Dios tin. Ta un kaminda, ta un shelu tin. Anto Shelu tin. tur religion Sí. ke bai shelu, yega shelu Sí. via otro kaminda. Sí, Sei. sí. Un kaminda. Nos ta kombersando awe televidente den e programa Herencia ku Violet Connor. Nos programa ta Herencia awe. Mi ta kombersando ku un persona hopi interesante den kuminsamentu mi a bisa kaba ku e señora aki parse Maria Liberia Peters konosido politiko. Bo por konfundi nan dos fásil ku otro. Aki ta trata di loke nan ta yama dubbelganger. Violet, Violet ta bai Emma School anto i despues kon a sigui ku Violet su bida? Despues di Emma School M'a bai Wilhelmina School. Ta e DNA ta Wilhelmina i Hendrik. Pero na Wilhelmina School m'a yega te achtste klas. I einan bo ta mag blijven zitten, sino bo no por keda. Anto di Emma School e ora m'a bai Sint Gerardo Cursus siña type. Ke kos ei? Anto despues bo por bisa m'a bai hotelnan. Sorry. M'a bai hotel. Asina ei. Hotel Intercontinental. Si. Ta un hotel grandi e tempo ei. Si. Renombrá. Si. Si. Contami algo di hotel ei. Ke mente Ta tin hotel dje nivel ei e tempo ei na Kòrsou? No. Pero e tabata un dushi lugá pa traha. Nos ku nos tabata traha bon, anto niun hende no ta bisa nada riba niun otro. Manera ku un di nan ta hasi un kofe sla, bo ta tende laman ta yen. E ora ei watch out. Anto un di e menernan tabata, un di e shèfnan tabata di India, el a bin puntra. Kiko ku ei ta nifiká? Laman ta yen. Laman ta yen. Anto ora ku nos grita laman ta yen, e ta bisa, Say it, say it more quieter, you don't have to say it so loud. El a bisa kiko ta laman ta yen, pero nos a nega pasobra nos a bai over de zee is wòl. De zee is wòl. Pero ya, pero e tabata dushi tempu, mi a traha ocho aña einan. Hopi manager Violet ta topa kuné. Sí. Esun me mi ta bisa di India ta ta mesa. Mi ta trata na kòrda un otro manager pero mi no por. Pero e tabata dushi, nan tabata streng, bo sa tur kos puntjes op de i ke kone, pero bo tabata traha dushi. Anto konosiendo e turistanan manera un bia. Mi ta traha den e coffee shop. M'a bira papia hulandes, m'a bira ingles, m'a bira spañó. Un mericano a yama mi i di, Did you realize you just spoke three languages? Mi di kuné, Yes. El a haña kos asina, bo sa ku mi por a papia e idiomanan i tur mi ta ta dominá bon. Ta dominá nan bon. Kon kon bin Violet ta bin dominá nan asina bon papiamentu? Mi ta komprendé, mi ta biba riba un isla kaminda ta papia papiamentu, pero spañó ya ta bira un tiki difísil i hulandes. Ora mi a topa ku Violet awe mas tempran, Violet ta papia ku mi hulandes. Ami di señor ta di Suriname ta? Nee, nee. Nee, tòg nit? Nee, helemaal niet. Pero door di a trobe na skol, mi mester a papia hulandes ku algun di e muchanan. Paso ta bin hopi hulandes. Anto den tur e 32 ainan meneer sa, nunka mi a papia malu ku nan. Mi ta rabia, mi ta rabia asina mi. Kijk, ik geef je mijn respect en ik eis die van jou, oké? Nan ta bira bisa mi ori, sorry mevrouw. Ta bisa, ja, die lessen zijn te veel, hè? Ze zijn werkelijk te veel. Maar ga rustig aan, het komt wel goed. Kla. Ki trabou precies Violet a hasi na Hotel Intercontinental? Waiter. Waiter so. Waiter, si. Mas waiter, sirbimentu, bo ta kuminsá di bus girl, subi bai un tiki mas haltu, te bo por bira manera un chef di e over dje waiternan. Si, ami ta gusta. Ke ta sirbi hendenan? Si. Kumida òf bebida? Kuminda. Nos ta den un coffee shop kuminda. No bibida. Nos no a traha bar, pero den e e coffee shop ei. Ki sorto di turista ta bin e tempunan aya? Bòlta den se tin ku aden. Ki ki turista di unda ta bin mas tantu e tempunan ei? Mas parti merikano. Hopi merikano. Kemento dòler tabata papia e tempu ei. Pasobra bo ta bai kas ku komo 30 dòler, 40 dòler pa dia. Te ku mi salaris mi ta mishi kuné, anto ora mi mama mira mi tin tantu sèn, e mesora ta kuenti habri kuenta. Ora ki disi no un Tempu mucha ei ta buki banko. Si. Abri bo cuenta anto na yong mi ta tur mucha muhe cu mi mi dos placa. Ma den un dia tambe un waiter a bin e di Conner fia mi dies heldo. Mi ta pensa lies ta bis'e si ma bo tin cu na mi 12 cincuenta. Bo no banco. Ma start un negoshi ey. Mira pero mi ta bay mas alto cu 50 florin. Anto ora fin di luna bin, mi ta bay para n'e bentana kaminda nan ta bin kobra ku mi buki ku nan nomber. Nan ta paga mi. Nan ta kumpli? Si, nan ta paga mi. A bira un negoshi basta grandi. Mi ta dispará ku Violet a tin nanishi pa negoshi. Si, si. Ta manera madam. Si. Madam Como sa, e ta como pensa liye, pensa liye. Anto esei mi ta tin te awor aki, na e data aki, ya. Mi ta haña con i mi ta lanta tur meinta mi ta gradisi Dios paki. Semper mi ta gradisié. Poko tempu pasá nan a kue sinku bòter di tès, blue tès. M'a rabia. Mi di, Pakiko tantas nan na mi edat? Kada un di mi kurason, no diabetis, ni preshon, niun. Tur a sali bon. Anto ki ora ku nan ta pidi Dios tur meinta pa ki ora nan bole bay test tur ta perfecto y te ainda zover e ta bay. Ta mira ku Violet ta salu na kurpa pero tambe bon bay no. Si si hopi bay mi mes ta keda straño tin dia kon mi por bay bek no. Anto mi lubidamentu ta pei pei m'a lubida un ratu. Anto despues mi ta bin bek ku mi. Poko tempu pasá riba afdeling tambe a bin un dòkter. Ta ta pa afdeling druifie. M'a wak e, mi kier sa mi konosé. I no mo chèns m'a yama yam'é. Mi di, mi kier sa mi konosé bo. Mi di kuné Peter Stuyvesant. E di ya, m'a bai Peter Stuyvesant, pero mi ta kòrda señora komo lera. Mi di kuné no bai den bo pousa. Ta mi un señora ku un station wagon blanku, mas ta den bo pousa. E di e señora ku ta bende pastechi ku Johnny Cake. Mi di kuné si. M'a rekonosé. Ai. Ki momento Violet a kuminsá ta bende pastechi ku Johnny Cake? Kon ku esei? Ta bin despues di tempu di Intercontinental? Ora ku m'a kita fe Continental anto a na seis shete ora m'a bai haña mi yu mi no a bai bèk. Anto e Johnny Cake nan aki m'a kuminsá hasi nan na kas tur djadumingu. Despues mi di ku mi mama mi ta kebra ei. Pero pastechi niun hende a siña mi. Djis di puntra puntra. Johnny cake ta ta poko dificil di mi mama paso nan no sa midi, nan no ta midi kos na cup. Ora ke el a mustra mi, m'a kuminsá, m'a kuminsá poko poko m'a bin ku e. Pastechi riba mi mes, riba mi mes mi ta puntra si, pero mi ta haya tin bia nan no ta bisa mi como aden mester ta. Poko poko m'a bin gana un mansa, pero e mansa aki si ora bo kabi trae pastechi e tin mester friu, si no e por blas bai muchu. Esei m'a bin siña riba mi mes. No pa gaba mi ta traha un perfecto pastechi. Bo sa cuanto bia ki den m'a pidi nan ingredientesnan, nunca nan ta bin cune. Si, pa traha pastechi. I Johnny Cake, paso lo m'a mustra nan, nan ta mansa, mi ta mustra nan con pas, tur cos lo m'a mustra nan, pero ya. Si, lo ta bon, lo ta bon, bea, i ya e concepto ei, e secreto ei no ta bai perdi. No. Si, pasobra ta tur hende por haci cos ei. No. Bon. Ora m'a mustra mi yu muhe. Con ken a siña baila traha Johnny Cake? Johnny Cake ta echt un cos ei riba, no? Si. Mi mama. Pero atrobe e no tabata midi, e ta koe suku ku su man, salu den su man i baking powder kiko nei. I mi ta wak pero ami no por a kuenta ku tempu segun mi ta bai m'a bin ku'e. Pero e tabata difisil. I pastechi tambe riba mi mes. Algun dia nos lo tin chans pa bo purba nan. Sí, bo pa un bia nos bin pa duna un demostrashon pa tur hende tambe mira kon ta traha un bon Johnny Cake. E nòmber Johnny Cake di di unda ta bin? Di e isla riba nan. Pero kiko ta nifiká? Mi no tin idea si, pero basta nochi ora e yu ta drumi pois nan tin sèn pa kumpra pan. Anto den un kas di un ingles semper nan ke un tiki hariña, un tiki hariña, un tiki lechi. Kla e ta, e por traha kiko ta. Un hende di Isla konta mi, mi ta na Stacia, e ta bisa ku Johnny Cake e nòmber ta bin di Journey Cake. Ke men e nan ta hasi un journey, anto nan ta buska, nan ta traha un tipo di cake pa nan biaha kuné. Anto lo bira journey cake, lo bira johnny cake. Esei nan, esei nan a splika mi. Por ta, por ta, ya. Anto ora na kas, e tempu ya kaba ta na Buena Vista. Ku E tempu ku e negoshi di johnny cake a kuminsá. Si, si. Anto e ora ei, Valeria ta lanta mainta tempran traha johnny cake. Pastechi, kiko mas? E dos. E dos nei. Pero pasa palu tambe mi por, mane un bon kroket, un kasbal, diferente hapjes mi por tambe. Ta djis puntra of wak. Anto e orita subi auto Mazda, anto. Deixa waga Mazda blanco. Anto no unda ta bai, ora ya mester ta service na colegio pero ta bai mas lugar. No, p'esei nan ta apuntra mi ku m'a dedica mas tempo, no, Peter Stuyvesant, 32 aña. Hopi cara di mucha Violet a mira na e skol ei. I dor di nan mi ta kere den nan ku awor mi por kòrda, bo sa. So, mi ta ta wak nan kara, mi kue bo kara un bia, mi tin bo. Ma atrobe no ta tin nunka problema ku nan, nunka. Papiando di di skol, Stuyvesant College, pero laga nos papia skol, Emma School, e skol ei, na skol. Paila ta bon mucha, ta siña bon. Sí, basta bon. Un cop mi ta tin mi problema semper cu rekennan. Despues pa mi ta den negoshi awor cu sèn. Pero poco poco bo sa semper bo ta haya mi mama ta busca un hende pa yuda nos cu bo huiswerk cu bo cos ei. Anto e ta bay. Pero atrobe semper mi ta un hende mas gusta idioma. Nos a bay Haiti. Un bia mi ta na kas ku fakansia anto mi besiña ta bisa mi, Tòg bo ta na kas, ban Haiti no. E tabata bai Haiti pa bei hasi fiesta pa e pobernan. Mi a disidí di bai. Tabata un seremonia masha bunita. Haitianonan no konosé kuchara ni fòrki, nan kome ku man. E di lastu pipita di aros nan ta kue ku man. I ora nos ora nan ora e ta hasi e seremonia nan ta e ta kushiná algu ku nan no ta haña fásil, ane un kabritu ku ko gran kos. Anto ora nan kabi kome nan tin ku bei laba nan man den su kabei. Asina ku ta ta. Anto. E ora ei nos a ripará ku ora e muchanan papia nos por komprondé kasi e shon ku ta hasi su fiesta ta tine kriòl kaba. A ripará ku nan ta papia anto por komprondé. Mane un dia un di nan a bei hasi un redu riba un yu Kòrsou ku el a bisa asina ki Madam la ku a solèn di mu. Tout moun vini isi vin pou manje. Keda wak mi di ku e hòmber, Daddy, he just he just told them that anyone that comes here comes to eat. E di, You understood? Mi di kuné, Yes. Anto poko poko bo ta kue, bo ta kue tiki. Ay Dios. Repitié pa mi un dia mas pa mi puro komprondé. Tout moun vini isi li vin por manché, manché ta kome. Ora i m'a komprondé. Anto despues un dia poko mucha hòmber ta manera hasi mofa di nos, anto e hòmber a bisa nan no hasié, nan ta komprondé. Oh, Haiti ta un lugá tin hopi hende di miedu di bai, pasobra nan bisa lugá ei tin vudu ku kos ei. Ta bèrdat? Bo sa kiko un haitiano a bisa mi? Ku yu kòrsounan ta pesnan di mas kodidu pabia si bruinan semper nan a bini pa mata. Ken pa bini bisa mi nòmber, hendenan grandi ku bon ta kere, nan a bai pa mata. Nan a bai Haiti pa mata hende. Pidi servisio pa mata hende. Hende aki. Sí. Anto e ta bisa ya hopi hende ta kere Haiti tin hopi vudu pero Kòrsou ta un lugá ku hopi koi vudu i ta bèrdat. Sí, nan, nan tur eigenlijk tur tin un origen tambe. Ja, pero yo no me si miedo di ta kere den den brua ku kos ei. Bo sa kiko? Podisé e ta bin dje esaki mi tuende pari na saku i na streng. Bo konosé koi? Saku mi konosé, pero kiko otro ta? Streng. Mi disir e kabuya ku mi ta mara na mi mama su placenta. Ta yama esei streng. Ah, ok. Esei ta E kabuye lombrishi, algo asina ki nan bisa. No, pero di kos asi, di lombrishi anto e ta lora ro anto mi tata ta splika mi ora no nanse e tempo ei ta kuenti mi mama su mama ta tin kuenti vroedvrouw despues zuster Elsa ta bini pa kòrta lombrishi anto mi mama ta bisa letterlijk ora ma. Ma bai pa nanse, mi ma, mi tata ta splika mi, ma saka mi kabes afó. Bole bai bèk aden. Di dos bia, mi kabes lèterlik afó. Bai bèk paden. Anto ora ku mi mama grita, Esun aki si ke mata mi. Anto ora mi a saka mi kabes di tres bia, e streng ku tata rònt di mi garganta mi tata pega. Nan ta bisa mucha di saku ta mira spiritu. Nan tin e don ei. Mi sa ku bo un don òf un fakultat pa bo mira spiritu. Señora tin e don ei? Sí, mi sa mira tin bia, pero nunka mi ta tin miedu. No? Pasobra mi ta bisa, bo ta morto, ami ta bibu. Kiko asina ki señora Violet a yega di mira? Hende, hende, mi ta bisa mi mama. Un ta tal hende ta para ei. Loke hende a muri masha tempu. Mi ta mir'é. Asina ei. Pero no ku señora tin miedu di spiritu. Atrobe mi ta bisa nan, bo ta morto, ami ta bibu. Para riba, bo ta morto, ami ta bibu. Anto bo tin ku papia ku forsa, no? O señora tin tres yu, tres yu ku diferensha grandi di edat, pero señora a kasa tambe den bida òf no? Señora a kasa ku tata di e yunan? E promé, e di dos no, e di dos mi ta tin, di e mucha muhé mi ta tin miedu. So mi di mi ke a yami obligá den nada, anto el a pidi mi diferente bia i despues el a kuminsá faya ku kas, faya ku kas den sentido di djaluna pa djaweps e ta bin kas sinku or te ke yu ta para eifonan e sa e ora ke ta bin. El a kuminsá faya i m'a pidié ori pa e bai numa nos trobami. Pa su di mal el a bai afó, el a bai piki ku poko jamaikino. Señora jamaikino ta tin seis yu. Kiko el a hasi? El a haña kasa kuné. El a rekonosé dos dje yunan i enan ta bis'é. Kens bo ta? E bo ta mira e muhé ta usa bo, bai bek mi señora station wagon blanco, bai bek. Pero ya el a yega caba, anto e mucha muhé ta taba, pero e mucha homber el a haña envolvi den coy cos di criminal. Pero señora a para e ora ei pa educa tur e tres yunan cu bisa señora so? Si, si. Con dificil of E ta ta. No juist, paso mi ta wak kon mi mama a eduká nos, anto di suèldu mi ta ta e dos yu hòmbernan nan no ta ta bebe ni huma, ma nan ta bodybuilding. Oye, anto e ora ei nan a un dia mi ta para pafó mi ta wak den kas. Tambe e kas ta basta grandi, pasobra e kas ta yen, loke dos gaina aki obo. Anto ora mi ta den kushina semper mi ta bisa nan bin wak kon mi ta hasi tal kos, un dia mi a tende nan ta hari. Loke ke a pasa esun ta bisa esun ke la ripará mama bira chikí pero mi tambe a bira chikí nan pasa mi bai. Ta hopi grandi nan bira paso Violet ta basta largo no. Si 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 ami ta un meter tabata un meter ochenta i dos. Cuanto? Un meter ochenta i dos. Eh eh ta mas cu mi homber. Si anto e ta pone mi sinti mi chikito homber. Si ta un seis un seis esun ta un tres pero contan nan ta alto. Un problema mi ta tin e sistema cu nan ta come. Oh God. Come? Un aros di sinku libras ta ta caba den un siman. Y nan no ke aros bashi. Sea cu bonchi nan ta gusta wandu. Corta pampuna den of wortel. Asina nan ta gusta nan aros. Y come mes, no coy kens. Come nan ta come. Sí, amo. Pero nan ta bebe, nan ta huma. No. Nan no ta bebe ni huma. E bo bisa mi tata di suelto nan a lanta dos kai hopi bon. Ai sí, pero awor aki sí mi tin un fou, nan tin un fou ku nan no ta atendé ku mama manera mester ta. Atendé ke mei nan mester bishitá mama mas tantu. E tempu nei net covid no, covid a drenta. Prome p'esei esun di dos ta bin Kòrsou ku mucha muhé hulandes ku yu malkriá. E mucha kin ta tende un kos mi ta hasi mi ta span mi wowo wak e ta keda ketu. Pero despues nan bin esun prome mes tin hopi aña sin bin Kòrsou. Nan a bin Kòrsou. Señora mes a sigui bai Hulanda? Si, na Hulanda nan ta. Señora mes a bai tambe bishita nan? Si, so mi mama ta tei tòg. Mi mama ta tei bibanda na Limburg. I Hulanda mi no a, pa mi keda mi no a gust'é. Ora kombe? Anto e ku aki a bin dor di mi ruman muhé un di nan kasá ku hulandes. I mi ruman kòrda bon, nos tur ruman mes tata, mes mama. E ta bin bisa mi un dia, ya van jullie systeem en ons systeem, mi di wat zeg je? Anto esun mayor ta bisa mi keda ketu pa mai. Mi di kiko ke men bosnan sistema i nos? El a kohe sistema di Hulanda hasié di dje. Anto e mucha muhé. El a makambiá, manera nan ta bisa. Anto e tata kasa ku un hòmber, esta un sweet hulandes, Nico, Nico Wiggers. Nico ta bisa bo, ma na mo uitnodiging ku mi kasá no ta wèlkòm, dan kan ik ook niet komen. Want weet je toch, ik ben met een donkerkleurige Antilliaans getrouwd. Anto ku e por bai, e no ta e tatu hòmber blanko, pero su karakter ta ta hopi pretu. Masha gewoon dushi hende. Ora ku, ya, ora ki Violet a yega un edat respetá, no? 82 aña ta wega. Kon bin pa yega un edat bon, anto bon asina ki den kondishon, Violet? Kiko Violet, ki ta e sekreto? Kiko Violet a kome, kiko Violet no a kome? E kos ku ta semper mi ta tin kòntròl. Semper mi ta tin control, nunca mi tende mi ta come hopi, mi no por hopi, mi mester mira e tanto den mi tayo, anto pa mi come tur, no pone di mas, bo ta mira mi kite of saki, manera awe mi sa ma como ice cream, gusta Baskin Robbins. Bo ta haña dos tres dia mi no ta mishi e control ei mi ta tin mi no ta mishi kuné pasobra mi a come kidisé nunca mas sigui mas pero mira aki nada di barika. Barbie Barbie manera nan ta bisa. Mi tin control pasobra kòrda bon ta mi tin ku wak pa mi mes un ta nuene ta wak e pa mi. Mi tin ku kai kai pa mi mes. Cual a tin un mensahe na final pa e hendenan ku ta wak e programa? Wel, ami por bisa nan, biba un bida limpi, trankil, no preocupa bo ku bida di hende, biba esun di bo, lokual ta hasi bo kontentu, us'e paso bida ta masha kòrtiku. Danki, Marilyn. A la orden. Bunito mensahe pa nos termina nos programa Herencia awe. Invitado tabata Violet Contant. E tin 82 aña di edad.